Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and the new earth, when, with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. King umpisaning banal a misa, kay baddang memye kagalangan ding ministro at ding pari king altar, ing misa, magumpisaya king tandaning krus at pamamuge. King lagyuning igpa, amponing anak, amponing banal ay espiritu. Amen. Inginu mantabeya ke kayo. At keka antimurin. Ing rito ning kapanesyan at inyang atlong porma. Mumuna, ing confiteor o ing aminan ko. Aminan ko, King Diyos sa mga makalulu, at kaya kayo kapatad, ing may kasala kong bina, King pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat King Marok, at King pamagtamad kong gawa King Mayap, asukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat, ulinita, ipanigapu ko kang Juan a Mariang Kapilanman Virhen, karing sablang anghel ang pon banal, at kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo ko King Diyos sa ginuta mo. Ini naman ing kaduang porma. Ginoo, pakaluluan mo kami. Uling mikasala kami keka. Ginoo, pakit meke kami ing pakalulu ampon lugod mo. At ibiyem mo kaya kami ing kaligtasan mo. At ing katlong porma, aaw sanda namang litanya ning kapuryan. Ikang mituburan ban pakayapan mula ring palpikasalang sisisi, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang dinatang bamulangausan sumisi ring makasalanan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang mamilatan wananing igpa, ba na kaming patawaran, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Nengaldo Domingo at neng solemnidad at fiesta, ing ligaya king Dios mi kantaya. Antimurin, neng Domingo at solemnidad, ing sasalpantaya ko o ing credo, matunggeya kay bat na ning humilya. Sasalpantaya ko King Diyos, ibang lubos mayupaya, linalang King Banwa ang ponyatu, at kang Jesucristong anak ng bugtong aginuta mo. Pengagliking upaya ning banal a Espiritu, mibait kang Juan ang Mariang Virhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako King Cruz, mete at mikutkut, tinipaya kalimete, King Katlong Aldo sinubliyang mebye, pepaitas ya banwa, makalukluk wananing Diyos ibang lubos mayupaya, iba't ka rin magbalik ya naman keti, ban mo kung ka rin mabye ang ponne nga mate, sasalpantaya ko King Banal a Espiritu, King Banal a Kapulungan Katolika, King Pamisamakding Banal, King Pangapatawad daing kasalanan, King Pangasublirang miering mete, at King Bie alang angga. Amen.
Kim pa magsadya karingayin, nungalang pa magkanta, ing pari sa biyanala reting amano. Mipuri ka ginong Diyos ning metos sikluban, uling kingke kang kayapan, tinggap miya ing tinape, ayam pang mikeka, tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tao, aparake kami magawang tinape ning bie. Mipuri ya ing Diyos kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos ning metos sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap miya ing ala kayam pang mikeka, ala kay bat karing ubas at pipagalan ning tao, para ke kami magawang inuman ning kaladwa. Mipuri ya ing Diyos kapilanman. Ing prepasyo, ya ing umpisa ning panalangin ning kapurian at kapasalamatan. Ing Gino mantabe ake kayo, At keka at timurin. itasyo laring pusuyo, Makatas na laking Gino. pasalamatan tayong Gino a Diyos tamo. Iti karapat dapat ampon matuli. Ing banal at inyang adwang porma. Banal, banal, banal ya ing Gino. Diyos ning upaya. Mipnuya ing banwa at ing yatu king ligaya mo. Hosana king kakatas-katasan. Nuan niya ing daratang king lagyu ning Gino. Hosana king kakatas-katasan. Banal ka mayupayang Gino. Banal ya ing kekang lagyu. Banal ya ing kekang kayarian. Banwa at labuad mitnula king ligaya mo. Pupurianda ka king kakatas-katasan. Nuan niya ing daratang king lagyu mo Gino. Pupurianda ka king kakatas-katasan. Pupurianda ka king kakatas-katasan. Ing aklamasyon kapigaganakan at inya namang miyaliwang porma. Maulaying misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mo, O Gino, kaya kami yang gaganakan. Amen. Pangasubli mong nebe, kaya kami yang pagmasusyan. Amen. Panyatang mong maligaya, kaya kami yang panenayan. Amen. Potang kakanan niya iting tinape, potang nininong kami kaniting kalis. Kamatayan mo, O Gino, kaya kami yang papasyag, hanggang king datang ka king kekang ligaya. King kamatayan mo, linupig mo ing kamatayan mi. King pangasubli mong nebe, sibli mo ing biyemi. Ginoong Jesus, datang kang maligaya ke kami. Mengabos king yatu, ikabos mo kami. Uling king kekang krus, at pangasubling me, inatbus mo kami. Kristo meteka, Kristo mebeka, Kristo datang ka, at datang ka pa. Ing ipami, yung pamagmula ning rito ning pamakinabang. Ikabos mo kami king sablang marok o igpa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasaupaning pakalulo mo, mitimawa kaming parati king pamanalipa ning kasalanan, at mikabyos kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan, ang pompagsadyan ming panyatang ng mipnong ligaya, ning talapangabos ming i Jesu Kristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampon ing ligaya, manggaman king alang angga. Mayapayabak po kaya kayungan, pagmasisyan tayo ngayon, kapigaganakan kang San Blas. Ing magmisa taong po'y Reverendo Padre Elmer D. Magat. Palto kung meto nga saserdoting tapat kanako, tuparanay nga tiyo king puso ko at kaisipan nga naning Ginoo.
Isan blas metong yang obispo at martir at ing patron daring makisakit king lalamunan inyapin po bendisyon ng talapota ring kaya katang throats bangkanita king pamamilata ng San Blas kumayap tamo at miligtas karing mayaliwang sakit king lagyuning ipa ampo ning anak ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginoo manatiliya kay kayungan. At kaya kaante mo rin. Kaluguran kong kapatid kang Kristo, si Siyentalang eni, ring kay katang kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginoo ika ing memili kang San Blas, ban maging kekang obispo at martir, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo ika ing minye upaya kang San Blas, ban pakayap karing ating kapanamdaman king batal, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo ika ing minye sikanan kang San Blas, bandalanan ing tagumpe ning pangamartir, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutupa kaluluwa na katamo. Patawaran nungan sana rin kasalanan tamo at idala na katamo king biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, pakiramdaman mo sa ring panalangin ng San Blas akekang martir. Ipagkalob mo kaya kami ing tula ning kekang pangayatsu king biye kete king yatu at sopan mo kaya sanang magkamit king ligayang alang kapupusan. Itiyang adwan mi king kapamilatan ning ginuming Hesu Kristo anak mo ang mabibye at magari kambemo at ning Espiritu Santo Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba't king sulat karing Hebreo. Kailangan ko pang manggitaliwa. Ala na akong panahon para salesyan ko pa ing tungkol kang Gideon, Barak, Samson, Hefte, David, Samuel, at ding propeta. Deti, tao lang ang pawang linaban karing kayarian king kapamilataning kasalpantayanan at migwagila. De patanda ing matulid at tinggapda ing pengako ning Dios. Akabat dos buk ding leon, apat dara ing mga ragula silab, at mga ligtas la king pataram, king oras ning pamakilaban. Tao lang mga ina, dapat tinanggap sikanan, meging masikan laking harapan ning labanan, at simbot dala, at apawurong, ding kawal daring dayuan. King kapamilataning kasalpantayanan daking Diyos, ding babayi, tinggap dalang miyuman, ding karelang mete, kay batdang mi pasublyan mebi. Dingaliwa, tingyan daing ibulos dala, inya mga matela king katampalasanan, at tinggap da, ban kanita, mi pasubyan lang mie, king lalong mayap apami biyebe. Ding mapilan, mayalipustalat, melatiko, dingaliwa na man, ginapos dala, at sinukol. Mga basibas lang bato, atin lang legaring mga pitna, atin lang pemate, king tabak. Luyon-luyon lang pakasulod balat tupa o balat kambing,
kalulula, paglupigan dalat alipustan. Eya karapat dapat para karela ingyato, luyon-luyon lakaring desyerto at kabundukan, menoknangan lakaring lukib at kulkul king gabun. Deti, bistaman masalang mayakit ing karelang pamanyal pantaya king Diyos, makanyan man ere kemtan itang pengako na ning Diyos, antina ning ing Diyos, at inyang lalong mayap akapagnasan para kaya katamo. Ing kapagnasan no, iyapin ning ela malyaring miras king ganapatula, nunemu kambetamu. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Bustan yung saya ring pusuyo, ikong manalig king Ginoo. Bustan yung saya ring pusuyo, ikong manalig king Ginoo. O Ginoo, ingkayapan mo alang kapara, makasadya karyatang ating takot keka. Ding sabla balura, ingkekang ganaka at kekang pagkalub, karyatang manalig keka. Bustan yung saya ring pusuyo, ikong manalig king Ginoo. Ika ingkakambil karela, ban milawot laking intrigara, tatayran mula king ligtas sa karinan, king era dasnan, din tawong mapanyira. Bustan yung saya ring pusuyo, ikong manalig king Ginoo. Purian yung Ginoo, ulining lugod ng ekukupas, makapagmulala ing depat na kanako, inyang balamo syudad kibkub dako. Bustan yung saya ring pusuyo, ikong manalig king Ginoo. King ka kung takot nga kung mipakulisak, milawot ko king kekang panimanman, makanyan man kekang dimdam ingka kong kadalungan, inya keka manyawad kong kasaupan. Bustan yung saya ring pusuyo, ikong manalig king Ginoo. Luguran ye ing Ginoo, ikong sablang pinili na, ding tapat kaya ingatan nala, dapat detang mapagpalalo, igit na lang parusan. Bustan yung saya ring pusuyo, ikong manalig king Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Diyos at yukang Kristo, bang pakikasundo ing yato king kayang sarili, at ing maya pabalita ning pamikasundo, pigkatiwala ni ke kami. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginoo manatiliya kay kayo. At keka antimurin. Pamamasa king maya pabalita ag pangkang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. Mirasla king kangat baning dagat-dagatan king teritoryo ning Gerasa. Kakuldas ng Jesus king bangka, seganane ning metong alalaking ibat king sementeryo. Alip nande ring marawak ay espiritu ing lalaking iti, at karing lukib api pangutkutan mete, karinya manok nangan, ereya gapos malambat,
agyang karing tanikalapa, maralas deng dirinan pango king bitis, at gagapos de karing gamat na king tanikala, dapat pamatluran na la ring tanikala at pamaklian na la ring pango. Alang taong makayagwanta keyo, aldot bengi kukulisak yo, busal ding pansyon at karing bundok, at panyugatana karing batu ing kayang sarili. Marayuya pa i Jesus, abatsawa na ni. Pupulayang linapit at siniklawod king arapana, kukulisak yang masikan nga na. Jesus, anak ning Diyos, akakatas-katasan, bakit pakyalaman mo ko? Ipakisabi ko keka, emo ko pasakitan, alang-alang king Diyos. Sinabi na iti uling inutos ng Jesus kayo, Espiritong marawak, luwal ka king taong yan. Kitnaning Jesus, nanu kalagyu, may kibat siya. Ing lagyu ko batalyon, pablasang dakal kami. Maigpit ng pekisabi kang Jesus, ing enalasana palakwan king lugal ay ito. Ating dakal ababing manyebsiban dikot king libis ning bundok. Migpakalunos la kang Jesus ding marawak ay espiritu ngara. Papuntan mo kami karing babi, baking lungob karela. At tilutanong Jesus, linwala king tao ding marawak ay espiritu, at linubla karing babi. Ding babi atin sigurong adwalibu, karakal linusob lang milay papunta king bangin, may nga balduglangan king dagat-dagatan at may nga lumudla. May mulay lang meko ring magbante karing babi, at pemalita iti king balen at karing baryo. Inya mintala ka rin ding tao banlawanda nung nanupin ing melyari. Inyang miras lakang Jesus, ikit de ing lalaking inalipnan ding mabilang-bilang a demonyo, makaluklukya, makabarunat, masalese, pamisip, may nga takutan la. Belitara karela ring mekasaksi kaniti ing melyari king inalipnan ding demonyo at ing kararasanda ring babi. Inya pekisabirang mayap kang Jesus ing lakwanano sana. Inyang sasakene i Jesus king bangka, pekisabi ning inalipnan daring demonyo ing tukine sana. Dapat tilutan Jesus nune sinabi na, muli na ka at sabyan mo karing kekang pamilya nung no anti inggewa na keka ning Ginu at nung makananuyang melunos keka. Mekoying tao at pemalita na Decapolis ing sablang depat ng Jesus kayo. May nga pamulalala ring sablang mekaramdam king belitana. Ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Good morning po, kekongan. Good morning po, Among. Tayo sana pagpalit ing Diyos karing bagi naman talagang maulaga. King kekatamong ebanghelyo, makalungkot ing piglibere karing babi. Importantila ring babi, malyari mo lang panakitan. Malyari mo lang kanan. Pero mas importantiya ing apong Ginu kesa karing babi.
No question about that. Pero pekisabira kang Jesus ding tao king kakatamong ebanghelyo. Lakwano sana, makone sana ka rin, uling mipapahamak laring karelang babi, pauli ng Jesus, kabaliktaran, ing melyari kang San Blas, at king mumunang pamamasa, maski nanong malyari, maski pamatendo pa, kalupa ng San Blas, apetera, Paulina, ning kasalpantayana na kang Kristo, enepigpalit, maski king kamatayan. Mas biryanda ring tao king mumunang pamamasa, ing kasakitan, isan blas, ing kamatayan, kesa king lakwanay, lakwanala, ning apong Ginoo. Ita mo man po makanyan dapat, mas pilinan tamo, ing kasakitan, kesa king lakwana katamo, ning Ginoong Jesus. Ngeni po magpila tamo, anting gagawan tamo, king banala pa makinabang, bangkanita, mabendisyon la, ring kakatamong batal, king pamamilata ng San Blas. Kapamilatan ding panalangin ng San Blas, ikabos nako sana ning Diyos, karing kapanamdaman king batal, at king sablang dewakan.
Talakad ta po ngeni para king panalangin ding malda, ingke katang pakibat, ginong mayupaya, itabi mo king yatu, ring marok ay espiritu. Ginong mayupaya, itabi mo king yatu, ring marok ay espiritu. Para king kaya katang Papa Francisco, ing kaya katang Arsobispo i Florentino, ding sablang ministro at din tawong kaya usdang Tayran at Suywan, manalangin taking Ginoo. Ginong mayupaya, itabi mo king yatu, ring marok ay espiritu. Para karing susuyo kaya katamo king gobyerno, at para karing sablang mipagkatiwalan, para king ikakayap ding sabla, manalangin taking Ginoo. Ginong mayupaya, itabi mo king yatu, ring marok ay espiritu. Para karing taong maglakbe, king mamala, king angin, at dagat dayat malat, para karing sablang makasukod, at para karing alang katuliran, apangalako kalayan, manalangin taking Ginoo. Ginong mayupaya, itabi mo king yatu, ring marok ay espiritu. Para kaya katangang makatipon kaniting banal alugal, king kasal pantayanan, kagalangan, at lugod king Diyos, manalangin taking Ginoo. Ginong mayupaya, itabi mo king yatu, ring marok ay espiritu. Ngeni adwanta mo po ing sarilitang kapagnasan. Manalangin taking Ginoo. Ginong mayupaya, itabi mo king yatu, ring marok ay espiritu. Pakiramdaman mo sa ring panalanginin ke kang iglesia, king lugod mo, ika na sanang mangat mo king kakulangan ning ke kaming kasalpantayanan. Itiadwan mi, king kapamilatanang Kristong Ginumi. Amen. Mipuri ka, Ginong Diyos, ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap miya iting tinape, adarawon mi keka, tinapeng ibat king gabun at pipagalaning tao, ban para ke kami magawang tinape ning biye. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Mipuri ka, Ginong Diyos, ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap miya iting alak, adarawon mi keka, alak kay bat karing ubas at pipagalaning tao, para ke kami maging inumaning kaladwa. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandeting kay katamang daon, matanggapla arapaning Diyos ipang mayupayang tutu. Tanggapan estaning Ginoo, iting daon karinggamat mo, kingi kapuri ampong ikaligaya ning lagyuno, kingi kasaplala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. Oy paming miglalang, tanggapan mo sana reting ayining kekang balayan,
kaniting kapigaganakan kang San Blas, idalare sana reting ayin ing saup mo, ake kaming pagdulapan, itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatiliya ke kayo. At keka antimurin. Iyat na yulading pusuyo. Makayat nano king Pasalamatan tayong ginuwa Diyos tamu. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid. Ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa. Diyos king alanganggat lubos mayupaya. Ing banal mong martir San Blas, tikyana ing alimbawa ng Kristo at dinawunay kayang biye para king ikaligaya ning kekang lagyu. Ing kayang kamatayan papasyag na ing kekang upaya asaslag king kainan mi anting tao. Pipilinan mo ring mayna at pasik nangan mula king pamipatutura keka kapamilata ng Kristong ginumi. Ulinita kambering sablang koro ding anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya ngaming magkanta. Banal, banal, banal yaing Ginoo, Diyos mayupaya, mit muyaing banwa, ating lawat kingke kang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan yang daratang, king lagyu ningginu, nuan yang daratang, king lagyu ningginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, wan yang daratang, king lagyu ningginu, duan yang daratang, king lagyu ningginu. Tunay kapin panaloy pay keng panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana rating ayin king espiritu mo, ban para ke kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. Bayo yami daon ko sang loob king pamaylas at kamatayan, kinuwani ing tinape at pepasalamat tsakeka. Pirasune, binyene ka rin kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikongan at kananye, iti ya ing kanakong katawan, amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kaibat ning apunan kinuwaning kalis pasabayang pepasalamat keka. Binyan iti karing kayang disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikongan at minumkokan iti. Itiya ing kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayu at alanganggang tipan. Amibubu para kekayo at para karing sablang tao. Banketa, may patawaran laring kasalanan, daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Patang kakanan miya iting tinape,
Potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan ke kami ang papasya, ang gana king datang king kekang ligaya. Inyang ini gaganakan mi oy pa ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon mi yakeka iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layan ming pasalamatan keka ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuha mo ikamingan sanang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me oy pa ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban miganap yaking lugod, kambe ng Francisco, ake kaming Papa, di Florentino at Pasiano, ake kaming Obispo, dingke kaming pari, lalong-lalo na, yapong Noli, yapong JP, at iyapong makmak. Ganakan mula naman, dingke kaming kapatad, apepay nawan at maninayang subling mi, at ding sablang mayangunabi, tanggapan mo sana, king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat bagkamit king biye alangang, ban kaya benang Maria, ing Birhen, induning Diyos, kaya benang San Jose, kaya bering apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panahon, lalong-lalo na San Blas, puryan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesukristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya ipang mayupayang tutu kagumning banal Espiritu, pupuryan dakat parangalan manggaman kingalanganga. Amen. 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 Ngini manalangin tamong bitmong kapanaligan king iba karingamanong lekwaning Ginoo kaya katamo. Ipami at chupabanwa misambanya yung lagyo mo, datang kaya kami ing kayaryan. Mi pamintuan yung lugmo, kaya tisulit ang tipan. Ing kakanan mi, king aldo-aldo, ibiyam mo kaya kami, king aldongeni. Ampo ni patawad mo, kaya kami ring salabi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing may kasala kaya kami. Mangay mo kaya paisaw, king tukso, nunay kabus mo kami, king maro. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang maro, malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupan ing kekang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, lalong-lalo na king sakit ding kekaming batal, kabang panayan mayang datang, Jesukristong kekaming talapangabos. Uling keta yung kayarian, ating kayo pa yan ang ponin ligaya, manggaman kingalanangga. O ginuming Hesu Kristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babye ko ke kayo, emo sa babalikdan ding ke kaming kasalanan, nunelawen mo ing kasalpantayanan ing kekang iglesia, pamayapan me at bilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibye at magari manggaman kingalanganga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatiling parati kaya kayuman. At kaya ka antimurin. Bakit taming may kakametong tamo king kapayapan? Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato,
Ibiyem mo kaya kami ing kapayapan. Oy ni ing kordero ning Diyos, oy ni ing milalakoking kasalanan ning yato, mapaladlangan ding mayawos king apuna ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapat yagkas miya, ingamano mo, kumayap na ako. Di natangko bang intaw, mi kabiyeya, biye alabis-labis nga naning Ginoo. Manalangin tamu. Oy paming malugod, ipagkalugme ke kami ing banal akatawan at daya ning ke kanganak, ing kaligtasan akekeng pagmasusyan, yasana ing maging kapanayan ming alang kapupusan, kapamilatan ding panalangin ng San Blas,
Itiadwan mi king kapamilatana namang Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatiliya kay kayo. At kaya kaanti mo rin. Pakitukuyo po ring buntok yu king bendisyon. Ginu bendisyonan ming balang metong ke kamingeni. Ikasana ing maging peka importanteng dili king biemi. Bendisyonan mo lang ding mag-birthday, ding mag-anniversary, at ding masakit pakayapan mula po. Bendisyonan mula naman deting daralaming rosaryo at ganaganang gamitan mi king panalangin at pamangabiyayan king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. At bendisyonan na kayo nga ning Diyos sa mayupaya, ding kaya kayong pamilya, ing Iba at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mayarine, umetana king kapayapan. Salamat, Salamat King Diyos.